нохчийн латта ду, нохчийн чоь ю хӀара. Кхузара йочана а, бурко а, шело а, Ӏуьйре а, суьйре а, де а, буьйса а, хьаннаш а, хотеш а, лаьмнаш а, ареш а, экха а, дийнат а, шовданаш, хиш, хӀора тӀулг, хӀора беца хериг, олхазар, стом, дитт, кол Дала елла ю нохчашна. Цхьаьнгара а яьккхина яц. Вайл хьалха цхьа дийна дегӀ ца хилла хӀокху тахана вай Нохчийчоь олучу лаьттахь. Хийла хало, харцо, бала лайна Нохчийчоь. ЦӀий Ӏовраш, саьлнаш, кӀур, шаьлтаний лепар, даьндаргий цӀийзар, говрий терсар, мацалла, хӀоралла, гӀело. ХӀун дисна нохчашна ланза? Сармач, маьнгалой, АстагӀ-Тиймар, кхиболу мехкаш дӀалецархойн нохчех лай бан Ӏалашо йолуш кхуза гӀертар. Тайп-тайпанчу шерашкахь, цӀераш яьхна ца валлал дукхахболуш, царна дуьхьал тӀемаш беш, лакхара говзалла йолчу нохчийн гӀишлошъярхоша инзаре чӀогӀа хаза йина бӀаьвнаш, гӀаланаш. ХӀинца а схьахеза къизачу тӀамо чевнаш йинчу бӀаьхойн узарш, зударий, берий, маьхьарий. Нохчийн латта ду хӀара, нохчийн латта. Эзар шерашкахь дуьйна схьа хӀинца суна мел а истори хаьа суна. Вайн халкъ цӀеллиг цкъа нехан махке а дахана, нехан латта схьадаккха гӀоьртина а дац. Вайн къам цӀеллиг цкъа нехан маршонна куьг даьхьна а дац. Нахаца мохк къийсина а дац, нехан маршо къийсина а яц. Мелхо а, гӀаддайнарг мичча махкара, мичча къомах, мичча динехь велахь, и тӀелаьцна вай. Цуьнан вежарий а хилла вай. Вешан де эшийна, церан де нисдина вай. Тахана а иза гӀиллакхах, собарх ца дохуш, схьадаьхкина а ду. Лакхадуьйлу лаьмнаш. Гонах ду кӀай, сийна, цӀий, дуьненахь мел долчу массо а басар, зезагаш, дитташ, коьллаш. Ког баьккх-баьккхинчохь дега шовданаш. Ламанан даг чуьра схьадогӀуш долу. И дерриг исбаьхьа, исбай жила Ӏалам Дала нохчашна кхоьллина. Нохчийн амалца, аматца, куьцаца а догӀуш ду уьш. Буьрсачу тӀеман зама хиллашехь, нохчийн дахар, гӀиллакхаш, истори даггара йовза а, хӀокху шайна тамашийначу махкахь цул а хьалха дӀаяханчу хенахь хиллачу гӀуллакхийн хьокъехь долчу дийцаршка дог цӀена тидам ладогӀа а карийна волу Пушкин, Лермонтов, Толстой, Берже, Достоевский, Услар. Уьш цецбийлина доьналла, оьздалла, адамалла, къинхетам. Нохчийчоь ю хӀара, Нохчийчоь. Халкъо шен паргӀато къуьйсуш айдинчу оьздачу гӀиллакхийн сий деш, и мел хала делахь а, нехан дахарца догӀу бакъдерг ма-дарра дӀаолуш. Кхузахь карийна Лермонтовна шен адамаллин меттиг. Хазахета церан яххьаш, тийлан басахь лепа уьш, церан куйнаш, тишо пхьуьйшаш, Ӏаьржа хьуьйсу церан бӀаьргаш, ас лахдина къамелаш. Бохуш яздина цо нохчех. Мел хаза, мел даггара довха мукӀарло ду иза. Цири поэма ца йийцича, паргӀато лоьхуш айделла нохчийн къам, иштта доггах девзинчу цуьнан лаам, дог-ойла а хиъначу Лермонтовс, шен хенахь Пушкин санна, доттагӀаллин куьг кховдийна нохчашка. Нохчийчоь ю хӀара, Нохчийчоь. Хьан бӀаьрго схьа мел лоццу массо а стоьмийн, кемсийн бошмаш ю, дашочу малх кӀел лепа хьийкъина ялташ. БӀаьрг хьошуш хаза лаьтта кхузахь. И ирс долуш волчу нохчочо кхиийна беркат. Ирс шеца кӀоргера доккха маьӀна долуш дош ду. Вай дозанал арахь бехачара деши шорта дерг ирс долуш лору. Цара ирс дешица дусту. Ткъа нохчаша и ирс божарий, къонахаллиций, мехкарий оьздангаллиций, хьаналчу къинхьегамций, ийман-ислам хиларций нисдо. Нохчийн амалехь, гӀиллакхехь кхиъначу стагана ирсан маьӀна шена безачу балхахь, къийсамехь, дахаран хазаллехь, Делан каламехь, элчан суннатехь го. Ва а ву хӀокху дуьненахь уггар ирс долуш верг, хьаналчу дахарх дог дуьзна, цуьнца сакъераделла стаг. Нохчийчоь ю иза, Нохчийчоь. Тахана йоза дешар ца хууш, лехча а карор вац. ХӀора а ву ала мегар долуш, я лакхара, я леррина юккъера образовани йолуш. Царна юкъахь бу гӀарабевлла Ӏилманчаш, экономисташ, профессорш, лингвисташ, историкаш, этнографаш, философаш, академикаш, лоьраш, хьехархой, культурин, искусствон белхалой, массо а тайпа пхьераш, говзанчаш, баккхий яздархой, сийлахь художникаш, чӀогӀа поэташ. Де дийне мел дели толуш, хазлуш, цӀинлуш ду адамийн Ӏер-бахам, хьелаш. Цу юкъадогӀу дарбан цӀенош, лазартний, иштта ишколаш, библиотекаш, музейш, биргӀанаш диллина массанхьа кхочуш долу хиш, куьзга санна шера асфальт некъаш, газ, ток, варкъ доккхуш тӀулгас тойина майданаш, урамаш, стадионаш, кхидӀа мел дерш. Нохчийн халкъан кица ду, бакълуьйш верг ницкъ болуш ву, олуш. И бакъдерг вайгахь ду. ХӀара дуьне кхоьлличхьана муьлххачу тӀамал тоьлуш хилла машар. Нохчийн латта ду хӀара, нохчийн латта. Вай ирсе ду. Дуьненахь уггаре а паргӀатчу къинхьегамна бакъо ю вай. Уггаре а лахара Ӏилма долчу, уггаре а мехала гӀиллакх долчу, уггаре а цӀена, бусалба дин долчу сийлахьчу махкахь даха а, Ӏама а аьтто хиларна. Дог ца Ӏабочу ирсо айбина лела хьо хьайн даймаьхка даккхийчу некъашца. Цу маьршачу некъах цхьаъ бу Соьлжа-ГӀала хьо валийнарг. ЦӀена ю, хаза ю Соьлжа-ГӀала. Дукха чӀогӀа Ӏуналла деш, массо а кепара Ӏалашъеш лаьтташ ю. Хазаллий, цӀеналлий шен сица йолчу къоман коьрта шахьар иштта ца хилча нийса хир дацара. ТӀаккха а, мелла а хьайначул нохчи волчу хьуна новкъа долу массанхьа нохчийн маттахь доцу йозанаш гуш. Туьканаш, йохка-эцарийн гӀопасташ, молханаш юхку меттигаш, садоӀийла а, хӀума кхаллара а кхерчаш, сурт доккхийлаш, урамийн цӀераш, вогӀу-воьдучийн социйлаш, мажмекх тояран чоьнаш, божарийн, мехкарийн, духарийн, кхийолчу коьчарлийн туьканаш. Уьш йовзийтарш, царна чукхайкхарш оьрсийн маттахь. Массанхьа оьрсийн, ингалсан, Ӏарбойн, юкъ-юкъахь туркойн йозанаш. Наггахь хаало хьуна тилла бо санна гӀийла нохчийн маттахь цкъа кхо-диъ йоза. Иза иштта хӀунда нисделла, хӀара нохчийн мохк хилча, нохчийн республика а хилча, кхузахь бехаш берш нохчийн къомах нах хилча? Стенна совбаьлла вайна вешан мотт, вешан эвлаяаша а, устазаша а, вешан турпалчу дайша а бийцина мотт? ХӀун гамо, хьагӀ бода лаьцна вай цуьнца? Дуьне цецдолуш, дуьненна хьалха Дала нохчийн къам юьхькӀай чу а хӀоттош, вешан сийлачу кханенах а тешаш, вешан бакъ нияташ, бакъ Ӏалашонаш хьалха яьхна, хӀокху дийне девли вай. Цундела а ма оьшу вайна вешан мотт хьалха баккха балхахь, новкъахь, чохь, арахь, лулахь, кулахь. ХӀинца вайна гуш долу йозанаш нохчийн маттахь хилча, уьш гуш волчунна мотт Ӏамар а хир ду, иза карлабаккхар а хир ду, хьуна хьайн махкахь вуйла хаар а хир ду. Эшам хир бац цхьанна а цӀий цӀеначу нохчийн хӀух болчу нахана. ХӀара нохчийн мохк бу, нохчийн. Цуьнца ю вай кхане. Нохчийчоь. Мохк безар и муха цамгар ю, дийцалуш лоьралла доцчу кху дуьненан кийрахь. Хьенна а бакъо ю, со лар тӀехь вац аьлла хета. Сайх мел ца кхетачух со нийса кхета. Сох кхета хьан цӀе а, эхь-бехк а сел деза, лийринарш бирзинчу хьан лаьттан мах хаа беза. Сох кхета хьо ларъеш, дуьне цецдаьхначийн доьналла дуьйцучохь хих буза бӀаьрг хила беза. Сох кхета ахь лайнарг, хьан бӀаьрган мел дайнарг, ца дицдан кхоларна дихкина эс хила деза. Сох кхета кӀантана хӀулахар дицдина, дагича пхьегӀанах аталуш дог хила деза. ВоӀа шен да хестор, я дас шен воӀ хестор санна, хьо хестор оьзда ца хеттал, хьо суна сай хетта. МостагӀчун бӀаьргех хьан кӀенташа шайн баккъаш санна, ас хийла шеконах лардина хьох долу тешар. Эчиган Ӏазапехь, болатан баланехь, хӀу дарах, доьдарах ларъелла, хьо дийна маьрша, кху дийне яларехь, цхьа Делан къайле ца галлал, са бӀаьрз ца делла сан, и тешар меттара ду сан. Кхин дог ца догӀу сан, сайн сица са догӀуш йоцучу пхьоьгӀанехь томана дегаза вела. Ас сайна букъехьа олучу дашана юьззина бакъо ло шен корта айббина лела.